Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 28 tarík me 2018 cómbar, aijjar hóbor óilde. 27 tarík me 2018 Bormar zalem hókumote ocímana zulúm gorí decóttun neelai diyé dé mozolúm Rohingyar rifúzilla Fransor torfóttun dholar 4,90,000 thiañ dan goijjé buli hoiyé dé asé. Ziínoré insáni emdadi dái WFP World Food Programor marfote diyé buli hoiyé. Modot goijjé dé íin loiyóre hás gorí 5 bosóror nise Rohingya gurafuain adde hámilola maiyafuain ókkolóre hána-fina háiddo ókkol dibollá buli hoiyé dé asé. Ar Fransor torfóttun yar agor bosór 2017 mazé Yurópor dholar 3 lák thiañ lóti modot goijjé dé asé buli hoiyé. Ehón 2018 láiyo dholar 4,90,000 lóti dan goijjé dé yían Bangladecót asé dé Fransor embassador Marie-Annick Badine hoiyé dé asé. Ze modot gín loiyóre 5000 gurafuain adde 1100 hámilola maiyafuaindóre háiddo ókkol diyóre solai faribóu buli Bangladecót asé dé WFPr zimmadar Krista Redare hoiyé dé asé. Rohingyar rifuzi gurafuain adde hámilola maiyafuain ókkolólla becá-becí modotor zorurot óiye dé woktót Fransor torfóttun endilla thaimot modot goijjé dé yíanot WFPr zimmadar ókkolé becá-becí cúkuriya zanai buli hoiyé dé yían zana giyé. Ar WFPr torfóttun Koksbazaror elakat asé dé Rohingyar rifúzir kemot gurafuain adde hámilola maiyafuain 1,63,000 lóti rifuzi ókkolóre cáijjo modot foóñsadde asé buli hoiyé dé yían hóbor ókkolót leikké mutafek zana giyé. 27 tarík me 2018 Uttor Arkanot abar fózat uçít fare buli hoi decítta Mog ókkolé bicí sinta báfana gorér buli hoiyé dé yían zana giyé. Arkanor Mongdu adde Busidongot decítta Mog ókkol din bodin górbari sáriyóre oinno zagat assóra loibollá becá-becí zargói dé asé buli hoi cékayot gorédde yían dahá giyé. Mongdu destríkor decítta Mog ókkolé zibon zabon cánti gorí táki fare fán. Ar ehón gór-duar eri diyóre zargói dé íinoré rukíbollá komithí uggúa yaní tonzim uggúa baindé dé asé buli hoiyé. Tonzim íbar nomainda U Mong Kin Winge decítta Mog ókkolór elóm, sehét adde cócodórir babote ar górbari sári zargói dé íinoré insáni modot foóñsaibollá tonzim baindé buli hoiyé dé asé. Bormar hókumote Rohingya ókkolóre gór-duar bañdí diyóre raké dé asé ar Bangladecóttun wafes aibóu dé Rohingya ókkolólláyó gór-duar bañdí raikké dé asé ar Busidongor Gudamfarat mazíyo Rohingya ókkol surha góli góliyóre gór bañdí táke dé étolla Arkanot fózat óile Bormar hókumote cúde Rohingya ókkolólla thane dé yíanolla din bodin Arkanot Rohingya ókkol bec ói aiyédde yíanolla sármeyó abar fózat uçíbou dé yíanoré becá-becí dhorar buli hoi Arkanot fózator zoriya decítta Mog ókkolóttun honó luksan noói baadiyó duniyar muúntun jútha nathok goríyoré dahádde asé ar Bangladecóttun rifuzi ókkolóre wafes noloi zaibólla plan goríyoré Bormar hókumotor ulda adde Rohingya ókkolór ulda cékayot gorédde yían Daily Ethnic and Politic Newsottún hoiyé mutafek zana giyé. 27 tarík me 2018 giyói dé bosór 25 Ogostor fózator zoriya mozolúm Rohingya 7.5 lákor uore Bangladecót assóra loibollá giyé dé asé. Ér bútottun kessú dukkíta Rohingya ókkol Bangladecóttun surhar rasta loiyóre wafes giyé buli hoi Bormar misá hókumote decór bútore lakót ekzon basi asé dé mozolúm Rohingya ókkolóre dóri dóri gireftar goijjé dé asé. Benakusúri mozolúm Rohingya ókkolóre Bangladecóttun sur gorí wafes giyé buli hoi dóri raikké dé éttun 58 zon dukkíta mozolúm Rohingya ókkolóre dóriyóre ziyól maijjíl dé éttun sáik gorí baade Bormar hókumotor uldha dháiyot baza nuaccíl dé yíanolla Bormar razar torfóttun ziyól maf diyé buli hoi duniyaire Rohingya ókkolór uore hók bisar gorédde yían daháibollá eri diyé dé yían buzá giyé. Aró sairjon dukkíta Rohingya ókkol ódode Bangladecóttun rifuzi ókkolóre wafes gosíbor torika loi noó, oinno surha rasta loiyóre Arkanot góille buli hoi decór hókumotor zimmadar ókkolé dóriyóre gireftar gorí keis kúli dil dé asé ze sairjonor keisoré ehón razar odhar mutafek keis íin bondó gorí félai buli hoiyé dé asé. Bormar bútore lakót ekzon basi asé dé mozolúm Rohingya ókkolóre Bangladecóttun surha wafes giyé buli hoi dóri gireftar gorí ziyólot diyé dé ér bútottun 58 zon adde keis bañdé sairjon, thuthál 62 zonoré Rohingyar rifuzi ókkol wafes gosíbollá toitta bañdí raikké dé Ngakura kemot loi zaiyóre sáik gorí baade rifuzi gosé fán goríyoré noiya goríyoré gosíyoré rifuzi banai NVC kard ókkol diyoré rifuziré toittar rakíbolla baindé dé Sórhoiddá bilor kemot loi zaiyóre Bormar zalem hókumote kemot loizai raikké buli hoiyé de yían zana giyé. 27 tarík Mei 2018 Bormar bútoror dórmor usol tobkar nomainda adde bidecór dórmor nomainda ókkol Bormát fosad soledde íinoré cánti goríbolla Bormát sófor goríyoré Bormar Buddhidóya nomainda Daw Aung San Suu Kyi loi dola ói baade giyói de hailla Arkanot hádesa óiye de zaga Mongdur Witali fara adde rifuzi ókkolóre wafes gosíbolla toitta bañdí raikké de kemp Ngokura adde Tumru Dheboinat zaiyóre decítta adde hókumotor zimmadar ókkol loiyóre boiçók goríyoré dola óiye de ére rifuzi ókkolóre wafes gosíbolla zimmadari di raikké de hókumotor nomainda ókkole Bangladecóttun rifuzi ókkol wafes zailé hámaha NVC kard luwa foribóu buli hoiyé de étolla rifuzi ókkol zaito nosár hísafe NVC kard hoó de yían Bormar honó dhokument nái de ítararé dibou buli hoiyé de asé ar Rohingya rifuzi ókkolór bútottun kessúttun tin hók ola háil kard asé ar oinno kessúttun decítta sitizensip kard asé ar, ar oinno zonottún white card yáni yayi kepra gosái diyé de thukin asé hísafe taráttun NVC kard luwa noforibóu, dairek lal kard olla dorhás gorí faribóu buli hoi Bormar misá hókumotor imigrecon ókkole dórmo ókkolór dhái íbaré buzái deháiye de asé buli sóforot cámil asé de U Ei Luinge hoiyé de yían zana giyé. Ar Bormát larái rukíbar babote muúntun Oktoborot konfrens uggúa goríbar asé buli hoiyé zibát Arkanor mamela hoddúr lot faiyé de yían sábot deháibolla dórmo ókkolór dhái ókkole hádesa óiye de zagat zaiyóre hálot saádde buli hoiyé. Dórmo ókkolór dhái íbat mazé Bormar usol tobkar dórmor nomainda ókkol adde Norway, Indonesia, Cambodia, Sri Lanka, Japanor dórmor usol tobkar nomainda ókkol cámil accíl buli hoiyé de yían hóbor ókkolot leikké mutafek zana giyé. Giyói de Meir 23 taríkot Arkan stetor Cópru cóoror Cótulung IDP kempottún mozolum Rohingya maiyafua Rumi Komala Pruye garí loiyóre Rengunor uzu zaibolla zadde woktót Arkan stetor Tongu cóoror Tombunji cekpostot mazé hókumotor zimmadar ókkole dóriyóre gireftar gorí raikké buli hoiyé de asé. Dukkíta Rohingya maiyafua Rumittún decítta kard táki baade yó Tongu imigreconor torfóttun Bormar decítta kardor baza diyóre 1949or kanun motafek 6 lombor dára 3 lombor kanun loiyóre kes kúli diyé de asé buli hoiyé. Rohingya musolman de yíanolla decítta kard táki baade yó nizor decór bútottun ek zagattún ek zagat zadde woktót dóriyóre giyói de 25 tarík Meir 3:30 baze Tongur kuçottún mozolum Rohingya Rumire 1 bosór ziyól maijjé buli hoiyé, ziyólor fúañti aró ziyólot dukkór ham ókkoló gorá foribóu buli hoi sáza ziyól diyé buli hoiyé de yían kissú hóborot leikké de asé. 27 tarík Mei 2018 Bormar zalem hókumotor zulúm boddac gorí nofarí mozolum Rohingya ókkol Indiyat asóra loibolla giyé de asé. Zere kessú dukkíta Rohingya ókkol Indiyar Hariyana distriktor Memat cóorot asóra loiyé de mozolum Rohingya rifuzi 1 lombor kempot acanok giyói de hailla oin dóriyóre 60ttan lóti gór furi giyé buli hoiyé de asé. Rohingya rifuzi 1 lombor kemp yíanot 60ttan lóti gór accíl de ére bútottún ekkán gór foijjonto no basé de no basé, yahá tok ke ekkán cisbis foijjonto basai no fare buli hoiyé de asé. Romzanor thaimot 60 lóti mozolum Rohingya rifuzi femili ókkol besahara ói giyé de yíanot insani emdadi dhái adde Rohingya ekthibis ókkolór hañsé sáaijjo modotor aros goijjé buli hoiyé de asé. Ar oin hontú dóijje de yían náki maincé ducmoni goríyoré dórai diyé de yían aijjó háthi gorí hoói no farer buli besahara ói giyé de Rohingya rifuzi ókkole ricú diyé de yían Arkan Timesor korespondentor torfóttun zana giyé. Hóbor sóiya, hóbor dóiya Rohingya bái boináin beggúnoré cúkuriya. Sármettún endilla aró nuwa nuwa hóbor saitó mone hoilé Arkan Time Daily News YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.